Happy Sabato mancho murigiria on Ndizi TV emambia bono Sabato enchenu tukwaligania senchira yobo ikeranu tonyare ko bato gusanga amonaye amasini Sabato gwetera Amaegerio Y'Elesson buna erebo tambe kerali tukolie Sabato no tokomerana amo na abalisia gaiga anene ensabuneye ryokwena kebuna tonyare ko bato gusanga amonaye emambia yabono karibu tonyare ko bato gochaka amonaye wikira tonyare ko bato gukora emambia bona setore no gosemeria buna wiki yago yanyare ko ba ya amasiniwa anene na aboigo yanyere koba engia mono kigema karibu abalise bana Dominic Bosire karibu sana happy Sabbath Sabbath elia ntomera neta set ye Y'Elesson timanye tia samwangirete mwazikerete siko Malaysia kwa kubungerete happy Sabbath yo murigereria karibu sana se program ya owanzwe Sabbath erese asante sana Malaysia zedeka Happy Sabbath. Biyor kigima. Naonde. Yarondo chiska ne tulietake. Dirina mafuta abuate. Nyombe gasiekwa manyomya gasoime. Ugajikorangiryo kanyoranga Morizio medara andeti ekikiamboge tukuruarige gantura kurwasana arenge eria tetenga abantu baro mokoigoro baike zakaya nyarako bagagoika banje ngaika kuruborera ngaranga bono tigana nje mnyoko siningikirani anyway tunashukuru Mungu asante sana karibu sana ngageta samwaro chinga chino abashiriki na bega babwata ni bose abashiriki mbiyabari okay sawa asante sana mwancho muriga na ntitu akorega ni asenchira yobo ikirano tugenda ko bato gusangamo naye unere botambe kerengari kya goli buriria goli riri ngencho kigima chinga kitokonyara ko ba atogosanga tukoroka tokonyero nga no gusanga Y'Elesson nabo igotonyara ko bato kwegera twensi asobwamo karibu kurumo chakano goikera omwari muri se Dominic Bosire turasenga ncho gosaba mwancho muriga litosabe tatinya sabe aino mwegenwa kwa biru mwegena kuri sabateri na ndabono guchaka tore koigererese mwikogo machene tuwiko torae wiko mwerio sirteres tu asebrena kwegena amen asante sana wiki ya tukobe to muri se zedekaya tuavugate enganene na yare gotora otenga tuigeri na kitogosaba wikeria ekero twarigeretie aboroki ba Yesu bakorna tuigeri na togosaba yes una Yohana igiretie aboroki baye na Yesu akabigeria nduchieti kogenda guchimoino nganga kia bigeretire kini gitabu kia Luka na Matayo nkoro kigeribu na bigereti ogosaba kogwikirania okogani gwitu asobosibwa Nyasaye tukamakorigereri tukararanga na asaba ando bakurukwa abaliki ba matera abatwanyorete abamababo no muliki okuruku Daudi yes abandi nigo barenga abakuani Musa narengo Solomon narengo mbigirete ngana kibago ikaso bakuriki obosibwa Nyasaye wetera sogosaba tokanyama ngana yonsi arikira sigetabu ya Zaburi ngana kitokurikie kerugo kya Nyasaye sogosaba na Yesu keracha asense agateba mangana yonsi arikire iganda gete akamoraga buno motoria ochire asense gotorikia na masabaya tokobika asubosibwa Nyasaye aho toikia so mwana minto manene okuruku Yesu Kristo amina sana emambia yabona omorisi igo asobwenge ikeratorigete sabateria tukarigirenga igetabu ya Zaburi na materari ineli buri ne tware ko bato kweburia amatera nenchira ya moyo gosaba amatera ni gare nsemo yugosasima na the same time bona matera twari kurigereria sigetabu ya Zaburi ni gara matera ago fit every occasion every prayer request twari kendi yonse kiriyo gosaba otaka qualify kumanyanga kia bantu mba eterete those challenges yo gweteregere gwasaba na anga kiwenete gusaba bakasi narari yo tosomete akuburi Nyasaye maswali ulibona Nyasaye no ngakingo chandeka kora kora tinduki koreo in other words in whatever situation that we are Nyasaye no akora teki na munainte no are nande in other words we focus una bono torigererie Psalms 60
Gendongere yare gukwano Yes. Psalms 60 was talking about something. I want us to look at it. Tabu yes. Zaburi 60. Tufunge katanga malisi. Saburi ke bunge ketangani. Some ketangani yo ka kwiro open for everything. Okay. Yare go tebanga. Nyasaye aye watuangire na watosiareire kwabeire kore nenda mwamu. Toiranerie ama yaito. In other words, abono akari gusabaga kuburi Nyasaye gento gieke. Nyasaye bono gwa twanga matendiro guika kware buri Nyasaye bono ona antigete. Na ibono Nyasaye ari. Yes. Nkigekogera umuiburi ari gukwat this time. Nkigekogera ngochandeka at this time. Nkigekogera ngwitiri. Yani all those amabori amanga so ngoito right. Akandiro kore bori kibono tene ibore twe familia se to gusura ko konyore daga. Ni bora sara muri sinte ketara bekira. O muri sinte kete toche tukagwasenga neyo. Pa Daudi ase getabu ya Zaburi ngo muri siatebire amange na mabori. Ine na ase getabu iki ya Zaburi nyasabwe aireneretia mabori ayo ase getabu ngera guchimoto asa igetebora kojera nerire maserinde. Ase biyonsi Yes. Saburi amane bitabo byabo bani Nyasaye nairanegiti. N'abantu bare kubika matera aya abakuani igo baringa abantu baire mirimo yokurerera obugima bwa mwanyabanta asusuwa Nyasaye. Negaro bakorera Daudi yakobatenga nababekire no abakuani ekeraretete esanduku y'amachiko. Masaroro manene mamoireri ngambi ya mono ande mamotagi na sebe mbia masabaitu no komosorora iguri ya michanda yaitu ekende no komoireri ngambi ya mono asari atokoreire ekende no komotogia asubiye bwaye butari koera igorende getabu ikeiga amasabaya nkoire ne rigwaro na indaire rigwase ebitabu binde byaba. Amina sana maganito akirari tukona buri go murisia kero kenda mate asoboge maptometo murise Dominic kane bear witness ama konguna manga to wetera nande bali bakoroga ngambate ne bokongo na bakare gotenge chiwa neme chando neme lindo asoboge mabwense abande bali batene kuruwe kengumbu babori ngo murise dekaya uyo korokana ngare gaiga ya sogo semeria nande nakieko nyare kana nere ogotenge chiwa amone me chando kero kene ne challenge chobogima korende kire no gosemeria mwanchu murigireria buna ogosemeria nkore muti yaito chinga kitogenda koba tukobeko bosera boito ase Kristo. Amen. Omonene nero kugamba. Monene nero kugamba. Amina. Na bere to nyorigo morisia yakambugete gende kero muntu namanye tinga korere so ne omonene nero kugamba. Chinga kibunechi. Is it possible nga tuebire? Kero kene baroro tukagitanga na bakare kugamba morisia? Oroje kero abana banu baigeta asakor gushina. Gobe betinga tayo manno kugamba. Bakirigerie binyasaye bakabacha bagachaka ekero monene ria batanta ni menua. Kere kiombe kiachite na kanyasaye kai gakanga nyasaye nero kubaireria masababe kero basabiri. Yes. Baba chigintu and babika marunse and bagisasima. Pona nyasaye nkoro kiare nganero kugamba. Otuoro kereria makumia atkolire kurumagega. Na endo tuoro kereria buna bali bagusasima ibintu ebindi bibakire bitana koiraneria ichando ya bitigarete kobo. Na endo manye gutuoro kereria baria bonsi bamosemeiri buna koiraneria masababo na bali bandi bamagote gukumi ngandu chenero kugamba. Igo bono ategete gutubikira nganero kugamba tumanye egekogera 1 nero mutungyo iguru nensi ebintu byonsi biro. Ebinyasaye ebindi byonsi bibakire mbiana gutunga mbiana gukwana emenu mbibwate kini mbigukwana amatombi bwate mbikoigu amaiso mbibwate mbikorora amaguru mbibwate mbigutara lakini ere yago kori bintu. Amen. Amina sana getabu kirigo chikoba yotora Morisia Dominic Ndara Coreton Board ne getabu ya Zaburi ya 93 ekefunge getangani yonere aramangana yo motwe omonene nero kugamba nigo eboetio bonene omonene esiberanetie chinguru asa yo ense nigo eteneine bokongu te konyegerigwa. Morisia Dominic tuebire nga omonene nero kugamba bono igwe getabu ya Saburi ekare koreto burusu
Yes. Bwa bogotorokia nkigekogera monene nero kugamba. Ebi igetabu yesaburi nkoreta kiri chinsemo chire ange isano. Echikorokia monene nero omugambi. Nseme ntanga ni neye gotebanga Nyasaye buno mutungi. Sa nero regento kieke. Umutungi. Yes. Igetabu yesaburi gegotoretero obusuburi nga Yesu nero okora gento kieke okogamba mangana yase chapter ya 8 ni chapter ya 100 no amangana yokonyora nga Nyasaye nga kiaro mutungi igetabu gegotoroki nga nkigekogera Nyasaye akorora ari omugambi bono gegotorokia so gwegento kende gya kabere ngaki Nyasaye ari omugambi ase igetabu ya saburi igenjerende kare umutungi iri atungire na nero kugamba ngo nero romugambi atungire gento nande ngogo tenere bono for example tiga togende practically yes nyomba mwago ari asore ni ngoro mugambi musaja nero mutubuye ngo morisia ngorete to mukungu morizira baongo na inaka wati nkoreta ng'enaki yes ntubwate chifactory chikorosi chigari egari erinje manyete tie manyeti ng'oko yigambira omoroisia omoroisia bono nainto nabatunga egari thank you omonene ase eng'encho atoroseti nero ogotworokereri naki tokomenya naki tokora egasi buna egari okoyeonchi egiote getoye korere. Thank you. All right. Ngori sigenda. Seme ya kabiri etware gotebanga Nyasaye nere gento kieke omugambi 97 that is saburi. Saburi yeah. Omanya gocha Nyasaye buna gento kieke omona chiebina. Nyasaye buna omona chiebina onyore ase 75 Psalms. Omanya gocha ase okobwatana. Eya toro kinganinga kingoro omugambi tobwata okobwatana na Nyasaye. Asense meyo ekebungo chapter ya 7 na 105 torigereria nsemecho nseme to kurigeria omwerio the law lichiko lichiko ryo nkirigo teba ndi oyo Nyasaye nero omugambi gose no bulimo that is Psalms 25 ono nganjire nsome just a statement yes the Lord sovereignty rules thus renders the world firmly established and secure nga Nyasaye ni gakugamba Nyasaye the sovereignty if you can read here katanga manene nigo ore nigo ari omwegeno asoko bwatana kwae gogotianania na nigo agendrete this one okay omugambi obo obonene bwa Nyasaye nabo bokoyeigeka ense bokong'u na iyoborendi obonene igako yigekense asoborendi borengaki obonene who is this ekero boyigekense that means no bwate power chiogokora gento kie yes chiokora ense at the same time the Lord is a just judge who ensures that the world remains well ordered and he does by rewarding the righteous and punishing the wicked. Yes. But in his time, not ours. In other words, chitopic chirito kwana to which kuligerero echigo toro kichons chikoraganga Nyasaye bunare gento kieke omugambi asense na at the same time oise kuligereribya yuiriria raisinga oyo Nyasaye na eregento kieke nero mona chibina gokorigereria nere oinitiated okobwatana waito nango nere in other words the covenant obwatana waito nere ogochagite nga tigeto bwatana na kintu kieke na mwanya bantu egere ekemanyereria akabeke ekemanyereria gekoroki nga nere oregento kieke omonene iko nere ogotora anytime that is why no nekero korra Musa kogenda no mumuroye koenda korwa as a sign Abraham yes akoenda korwa Isaac ni gagotira gochiaria Nyasaye gakomwa ogotemunga
andolenga ki obwege no bwa na ke kogera Abraham akurukunga nigaro mwege no asigento ki asaba ndo bali bara begenwa bonsi bakobarwa. Abraham is one of them. Piemono sana imambia bono mwanchumo ligereria Morisia Dominic Nyara ko bakwena na tu oboroso na asobwe kigima aliraji ko batoko yaligereria ase weekend kima igoro ase kerenge kenna hotanga monene nere okugambo Morisia Zedekaya ase uligere no nyumugano bo Israeli ekera sekero wetera sababani nabarayi bari ko babakora Israeli wetera asomwe ko mocheno nyasaye ngubo inyori arenge every time okoranga libakwenda bataka goteana keiga banyara ko bakonyore nga mumanyete nyasaye nere omaneno ito oino na nero kubara inne asemonya bantu amangana buna inarororo na ndengerenga kiabwata sinjo kwenekana ndi tonyara ko batogo tigara soboroso woliye bwo kumubaka omanene asenjare omugambi aso kwenyori mwanya bantu nganero omugambi ekara Abaisiraeli bakuru Misiri akubarusia kubaira Canaan ari Misiri na tigite Farao gatware enkorere enkomu egekogera Farao tigene denga nyasaye nari ni chinguru nyasa mutungi iguru witani bis nyasaye biribi aringa asenze ya Misiri akamwari bageria asoko konye enkora yaye nyasa okore bikone na Farao nerorete aleta nera babani baye usiki magician gusabarogi baye bakore ibindi agaja guikesa okore bikone nonye mbali bande bagukigotema banyora ngambali konyana pone se kone kenene giukorokia Abaisiraeli ngane rumutungi urunense bikone ekemo obutuku boli bagwire to agateba nga ebitangi byonsi pi na abana bamura batangi bire ebituoni obutuko buriye karago cyagweto marayiko nyasaye aweta anyora umukie asabantu bayite bire ngo manene nero kugamba akabachika ngabarete engondi banyenyekera umuntu akamanyinga asomutobwa bw'enyumba igisiye byaye bari bigene bakaka marayika nyasaye utuma enyumba etakiri abana bamura batangi ba omwana umumuru mutangi okwa nebitangi byenkeri bire bitone byakwa Misiri ekaliro kuriro konene abantu bari bagateba na abatebeti ngamorore mogosoka abantu aba igo bagute ko bayini ibirimwa enibiri yabenyi enyinge mu bwate na ndeke na abantu bari ba Misiri bakabayini bokagenda akaruri baga na indi Farao na indi akababwati kukia senyanje mbaliri n'abantu baye akamanya go akamagote musakaraga gukie senyanje amacha agatanirika bagatara sinse nyomo uranyari gukika amacha atananike loyo yarose oyatungite na inde keroika ngumurenda agateba na musaraga na inde ukoraga guka na inde mbiga je kareta amacha ari ababisa baba bagasirero bagukuminga na inde ngunga bunuyo igwa korokia nganero manyene amachi yakumuigwira amara iguru amuigwira ebitun bya muigwira Malindo nyanja yes amuigwira nganero mutungi pono asiri nganeri ndibekeiga asasaburi komina kianda ekero kurigererie kebungu kekeri tangani yes yego teba ngaiguru yego kuona iguru yobutungi bwa nyasaye the heavens declare amane yanga na samare tukuria maisaita aika chimbeo chionsi chiate bobo nene bwaye chioro kinga ne rumu bwine rumu tungi so mangi kongo kirikiri tanga nikomera kianda ebibia gote baiga asengane mwamu oborende bwa nyasaye bokorekana asobotongi goterano wa Daudi igoro nigo chikorokia obonene bwa nyasaye na eanga ya igoro eraria emiremo y'amabokaye lituke limo liatebie linde obonene obo na obotuko obomo bwarareria obotuko bonde ayayo chingwana chinde tichiri aroro gose omuntu onde ogokwana tori neriogi riabo tiriri koigugwa eriogi riabo liagendire
riesi yareire ase ensengima na mang'ana abo aikire chinsinyo chiense karatigere igo ng'a kere yonsi keri Nyasaye atongete omotienyi ching'enang'eni eri obona kere egento kere igoro iga ebigotangasa ng'a nare omotongi abasayansi mbabwate Nyasaye yabo bagosasima omwaka 74 omonto okoruku Charles Duke akaraa ekiombe kia abasayansi koenda omotienyi kara tamaeti naki akoreta akabogorwa Bibilia akaenda nera America okorora ebese yabo ase korierikire ng'ani God we trust korunsa abasayansi bagamatenga gogoika igoro tobase gokwana igoro ng'a Nyasaye nare ogotonga naende tobase gosoma Bibilia Charles Duke agaika ekera ikomotienyi igoro korunsa abare korora ng'a namauru barora na amacharo ogoika akanywa riroba rire igoro okwebore ng'a kose riroba ririatoka akenyora oigore Zaburi ya 19 akayesoma koruguru ng'a igoro igotangasa yes obonene bwa Nyasaye ng'a naene ero omotongi aba bansa bakobore ng'a naende Nyasaye omotongi bwachi gotangasa ng'a bwatangasa Nyasaye bwe osayansi agasoma agakura okoruguru gari ekero bachansa agasoka onia amarwa atagete gotenenka tete koyebeka sobui Nyasaye akamanya kumubika asobokong'u akaonia amarwa efamily yaye egatwara obokong'u akanyangwa atanere kabere na mukaya na abana abete bosa akamanya kuburia abantu naki mogokora motorie nkayane amateto gomatema Yesu ekarata ngamate naki ogosoma ring'ana riaye omosabe na bagukwiraneri Charles Duke akamanya gokora agaanza gosaba bono mane nare gose namokonyere enki yaye ekerasaba Nyasaye akareto bwamate polikonya bwasirire Charles Duke agacha Kenya aga 1978 mwaka 78 omotienyi oringo nane chitariki chiarenge 30 agatware meeting konyonjo kiro omosayansi obeire agateba ng'a mbono nachiri godiscover ng'a aini Nyasaye n'omotongi naende omonyanguru ekere nka yane yari konyo yakure ekero namoboreti Yesu wa yes ekende ekero nachiete omotienyi igoro niboreti amaswali amange ng'oretete amaroba igoro iga ensende asa ng'a kiakororekana bono namanyire ng'a Nyasaye naro ng'ai amanyerete igoro neanga yaye ebigora ria ng'a omonene naro igo Nyasaye n'omotongi nero omotongi. Alright, bimana sana omulisia emambi yabono mwancho muligeria na otogenda tokobata gosanga ase kirenga ekenena igiogo ligereria anene naki Nyasaye are omogambi naki akogamba naki anyare ko bagotoko anyare ko bagotoka twanyare ko batokoriria nere omochakana oboboroso obegete nsoboroso nense kegere tokonya kobage gosukani gerese amaboko aya ase gitabu mulisia ndigete tokonya nasobwamo ase gitabu kia Zaburi 93 kifunge getangani ndigete nsome kera torigeretia nsemeria ya omonene nero kugamba ase nchire obwinga torarigeria ngane iyo nokoyere utotatu gwetera se ekefungo 93 ekefunge getangani gete nsome lindengo elibaga omulisia igia kabere omonene nero kugamba nigo eboetie obonene omonene nigo asiberanetie chinguru asayo ense nigo esiberanetie chinguru asayo ense nigete neine bokong'u tekoyengerigwa ekerogo kiao kiobonene nigo kiabekire aroro korwa kare ekiagera aye nao kwarenge korwa kare mulisi bono mente kende 97 yes verse 1 97 verse 1 Nyasaye nero omogambi omonene Biblia goteba iga omonene nero omoruoti ayense goka na inwe ebisinga ebinge chenga amare na omosunte ekirima nigo bimwatanaine oboronge na ekene nabyo bire oboroso bwekerogo kiaye kiobonene nkiga kogera togoteba ng'a Nyasaye omotongi koreng'ana nechi Zaburi ritang'ani Nyasaye nigo twanyorire korwa abo nigo ebinto ebi bionsi nere gento kieke yes
umutungi. The reason why tawotanga nero umugambi itanga ni tawotanga because he is a creator. Yes. Ni garo umutungi. Garo umutungi. Asi egetabu kia that is Saburi 149 also make bungo kia ya kabere yuiriria raisinga nkigeko geratogo tebanga nyasaye nere gento kie nero umutungi. At the same time egento kende ko geratogo tebanga nyasaye no mugambi. Yes. Gusii no mugambi igare umuboria. Kero gosoma sigetabu kia Saburi 74 verse 12. Timaitie kigasome 75 74 verse 12. Biblia gotebaiga 75 Saburi 74 verse 12. Nyasaye ayenigo ore umuruotione kwarenge okurwa kare naye kwabeire kogokore mirimo yogotoria ensengima kurukare kurukare atiye kogerare gintu kieke omugambi egento kinde gekogera tokumuruka omugambi because he establishes the world. Nere obegete orosetense o asoburuso omorigereria karubuji gosoma igereria mangana yase egetabu gia Saburi 96 verse 10. Yes. Na kiekora tokumuruka nganere omorosi ense mende 98 verse 3 ekero gosoma nyasaye ni garo omunyamabera mugambi omete igare egento gekogera kurukwa omugambi ni garo omunyamabera ela omoelipi because igako buataniense unites the heart and the heavens. Yes. Nero mu buatani buense nararia na iguru. Na yamangana yito yasome kuru 148 sadri Psalms. No to konyanyora mangana yo. Biamona sana emambi yabona omorisi. Yes. Lastly I want to finish by saying nga oyo nyasaye ere ekero komosoma nigare nyasaye webisaku byonse tabuate bwanchereria nigaro mugambi woko na jebi na bya ebya kyekogeraro mugambi. Amina sana umanya to morisia engane yo morisia kwanire ense yintu bwata baruoti ntu bwata bagambi asomo bwekana umurayo itobwense igaro umurayo bwense ya Kenya yoka takogenda Buganda agari atenga bono mumaite na chore tukuru Kenya nchino murayo bwense ya Kenya na aga bono Buganda nche ondeta yura toro chirende etabauti uise kurigire mwancho murigire na balisia sobwamonga kagotebanga nere umuruoti unyarete kobaga kogamba sensenkima asebisa ku byonsi igona bere byonsi binyara ko bikumuitaberana intuense ya Kenya tomoirogete mu president yoito uyo Buganda na intuache Kenya ga igaise gwetaga igatota oino yo umwetitu oitomanyete intue no rio gokora oyo kugamba Kenya anyway yana mangana mange togenda ko botogwese bimurisia ante gatuskoche muto engane nene yanere ko bekoreta umuchando monene and I think this one lesson ya chira the right time aso wangaga ntwara okongusana kororo of course ya serikali goroye kigambero na bindo binde garia abanta abange batwarire ebirengarige bindo byo batanga kure kutokwa na imani kero kende ase bigambero bito asa abantu bakwenda kuri justice obone bwabo no konyora bakonyara ko bakoneneriwa eleso ni mambi yabono yanyere ko bego tonyoria inganyasaye nere umurachie bina ule bwekene na kinganira nyara ko bego to ogosemberia chinga kibune chimonye bantu tunera to ko togokwa ariga ekerto kwana nganyasaye nere umurachie bina mwanya banta akurigirira isiku yasaye re akurigirira kurimo manye birengererio soma ngo Samuel yeri tangani komina isana emifungu byaye ya gatano kabiri Samuel entangani ikomina isana emifungu ya gatano kabiri umusombo nyasaye okurukwa Samuel yakoenda gwako atageteko gwaka mafuto mugambi okira senka ya Jese onyoru mumuro ebiri tangani kiri kurigiri kinyora na isisete ama watenga omusumba kwa manene. Alright, Biblia gotabanga Saura akabatebia mbuya mondigerie omonto manyete kubugiyobokano entanga ni komna isana mekimu kiaye kia gatana kabiri na kabiri good naenda 17 mulisa gatano na kabiri kurende omonene agatebia Samuel torigereria ekieni kiaye gose obotambe no buya bwogokina kwae oyo na mwangire
ekiagera tindi korigereria buna mwanyabanto akorigereria mwanyabanto nigo akorigereria ekieni gia isiko korende incho monene nigo ngorora ime engoro bono aorigereria se kifungi gate omonene akorigereria ime yenkoro omanya obobisi bori ime y'omonto gakona cheki na chabunuri ekiorengereti nani iki abandi bataruchi yes Saburi 14 kemugokia gia kabere na okogenderera soma bwango nero Saburi 14 kemugokia gia kabere 14 kifungo kia kabere yes ekina kirikwa buri kubudu omonene nigo arigeretie mwanyabanto korwa igoro omonene nigo arigeretie mwanyabanto korugoro arore gose monto onde nareo ore omong'aini oyo komorigia Nyasaye abanto bonsi basirire enchera bonsi amo bagundire onde tari ogokora amaya nonya noyomu igere ari gurari ukonya kurigereria arore gusonde na aruri biya yes Jeremia 17 osomigia kianda ni gikumi tumanyi gorete gitabu gia Saburi sa isamari gitabu gia Saburi na gia tabu gia onta Jeremiah 17 ekifungo kia kianda ni gikumi 17 kianda na ikomi toikira morisia kianda ikomi Jeremia 17 Biblia gotebega se obwamo engoro nigo ere ng'ainereria mono gwetania ebinto bionsi na nigo ere ensareku kegima ningo orayemanye bunere incho monene nigo ngorigiarigia ebirengerero bia mwanyabanto na korenga chingoro chiabo erinde ng'e kero omonto koreng'ana nechinchera chiae na buna okwama kwogokora kwae kore igo maneno yokuruku mona chiebina bwekene yes na maende ngatwese tubate chinkoro chiri ching'ainereria na ya tugukwana na ene sekero oguchikurwo borori ase court yes okurwo borimo ase ogutuba oyo okora amabi lakini ere taibo saidi bwa atagete igakurigarigiriria enkoro orora buniri igo ng'ondo tayora ng'aino manene igakurigarigiriria enkoro ebina biaye igo birosegete ase ayari ime yenkoro naende yakurigarigia orore kene esekerero oborimo ase bore bona gekora tukumuruka omona chiebina bwekene eri naende atonachire ebina paka toisaneke akamutuma Kristo Yesu gocha ase ense akaroseriwa omobere akaba omwana omwanyabanto buna tore mwanyabanto akamanya koreta ebina bionsi akabika ase Kristo eri ntocha goteba omonene yatonachirete ebina ase eng'encho erare Nyasaye akabika ase Kristo oyo ore ntwe ase Yohana 5 oisa gosoma ekifungo kia 19 omanya gochaka otuma ogende 25 otire paka 25 ekworokereria ng'a ebina bionsi Nyasaye obekire ase okoboko gwa Kristo Yesu egekogera are omwana omwanyabanto na Kristo oyo okonachi ebina onye nebibe igatemetwa ase chinchera chionsi akabua ase eng'encho amogaramerete omonene Nyasaye nekera akocha konachi ekina namaete obore bwane namaete buna ngotemwa ng'ana namaete buna gonkonya ng'ana erinde mbwe namanyete ekero nanchire nekero nangire nobotumo bori bwaye ang'eire bore oboronge bono omonene taigochi kotonachira bina igo rioka igo nonyora omonachi ebina atagete ogotworoka nakorire kere egento kworokia ng'a onye nkonachi ekina ango konachira ekina tari ase eng'encho ng'a nomonyabore ase eng'encho kwangire chinguru chiane chiare gokonya obo omobui Amen. Yohana yeye twara goteba nero rigeri 12 chakeri ko kege kemerongene na bine goike kemerongene na bianda Yesu yo mona chiebina akora na tata konacha buna gosoma chinkoro buna okora kerege nero bwatibo omanya goteba nga amang'ana aya iga ayane na abairi agotokonya tomenye buna abana baye
na aragoja gutona jirebi nanga nkwa etu amangana ya arego gokonya ukayanga Yes. so mero yoane yita to so me Some asobuge kalima. 49 Right. igebi na bia ebie kene igobiro otari asinge njunga na babituri na asinge njutorange ogokonyi kwa ego gotokora to baba gwi amane Kitabu kia ano Morisi? 12:44 goika 49 Biblia gotebaiga 44 Yesu agakirio gia kabora oyo nyegenire inche ta nyegene tinche korende ere oyo ntomete igoyo gwigenire Kristo gwigene oyo karateki oyo mutomete buna Kristo aetu chinguru na tata akora maikerano na tata na bako oyo gwigenire nera akora buna Kristo akarateki na ere oyo ndoche inche nigo oyo ndoche inche nigo aroche ere oyo ntomete inche nachire imbe omubaso asense erindekera oyo nyegenire tamenya aso musunteime bono zegwega aki igachira asense abo mubaso oyo mwigene nera ako mubaso akora Kristo aso ime yaye punaro umubaso nera amokora ko umubaso genderera naende omonto karaigwe amang'anane na koyabwatia inche tinkomogambia ekiagera tincheti kogambia ense korende nyetorie emirimo yaye nogotorite ikogambia ense oyo oranyange na otancheti amang'anane nare noyo noyo kumugambia ring'ana riria nakwanete nario riranyare kumugambia ase rituko ria omwaerio bonere aje gututuria otoira mang'ana mayeyo gotokorete babana ba Nyasaye tuyigene tokuyanga amang'ana nara gotosera nkwaretu amang'ana aya ukayanga arego kokobwo omenye n'umwana wa Nyasaye boni kine kia kugwirira asinginjo kwangete igebina biaye bigoje birebikiranu asinginjo nga igachete atoro kinjera yokoba ababuya manere atokubwo gwokomenya manere nebina biaye gukikokora igakubikora birebikiranu omuriki bw'egitabu kia abakorinto yabateba nga ekero Yesu Kristo achete asense agakwira ebi byaitu akabwa saitani oretu tubung'airire n'ogusareka asense akamanya kugura oboruoti oboiga korwa ase saitani gwetera ase obogima bwaye akabwira akabwata ata Nyasaye ekero abwa Nyasaye Danieli sana ibere amatenga na tate ekero aigu oboruoti obo agaikaransa igoro ebina bigachaka ebitabo bikaigurwa Danieli sana ibere komokegia kianda kogenderera paka 13 nekero byaigurwa kere kesi kiomonto gekagambwa ekero baikera bakanyora bagoswasa oboruoti na bataswasa oboruoti akamanya korwa ekero abeire bari boboruoti agateba n'omotori nkwabagorete nakoboire naende na tata akabwa Kristo akamoa oboruoti obo n'oboruoti kamwaire naende okomanuka 20 yamotenga naende ekero aba boboruoti baikire iguru taigochi gotigaria okaigo ng'ana agambete ngakura naende amanye kobareta baikaransa ase emiaka 1000 engima bakorigereria ebitabu ng'a omonene ebina nachete nebiekene nakinde igora inkinyare ominto ataberetia bagokora emiaka 1000 engima ko bakorire barigereirie ebitabu batebe ebina biao nebiekene omonene kwanachiri buya erinde ekero baisanekire naende amanya kobokia abanyabibe na saitani baja konyora egesusuro kiabo kia kare na kare ense yesibigwe abacheni baja komenya kare na kare iko karo omonaki ebina bwekene naende omogambi akona kiase oboronge naende yagoisanekikere egetungu kiae ebina biaye nebiekene amina sana Morisia kwenda rero kotini ase bigambiro koburugaire ngobwate kwarigo mu advocate abande bendaga ari batumero omatana bagotwara ebinando enane bienda ari bitumire onyora oyo ndabugate bietane timo no kubibinde bonekera togotebwa ng'a ebina biaye ne bia boronge neng'ana yo gosemeria Morisia and nakia kogera ekero togotebwa ebina biaye ne bia boronge chinsemo nchire gabu ara gototenga igo chinsemo chiaria ng'inyega Nyasaye
he appoints a time when he will begin to church. Igaru nabwate ngaki yaye agochaka kugambia. Eretari gocha gotagubukira abantu igo. Egento kende judgment will be held and executed before humanity itself destroys humanity itself destroys the act. Mangana yibungo mbiale nga utindiwe ya soma bionse egento kende kiale ga bungelinga ki before judgment each case God warns and gives opportunity to the wicked to repent. Amina sana. Nyasaye rengurware chingaki. Ekurate. Kero munda akore gento ki aunjoke. Bina bya yatari gocha kubita ubukera igo. Gento kenda gukuteba nga at that time there will be a faithful remnant on earth who will praise God. Amina. Abegin ba yemba tokararia. Asensi. Abatigari. Abatigari. Not the remnant na abatigari. Abatigari ba yemba tokasense. Yes. Abatigari abegin. Abegin no. Bago tebanga eken bago toginya sae ngoyo. Kina kiao ne kiaboroge. Omwali pito tara enda ze break. Yes. Taita go tebaiga. Nyasaye nkigeko gerabono toko twaranga ntubwate ogosemeria sare nga ekene bi echire chia koru sitiganzo mama ngana ya sigesungu agotebaiga the theme of God's judgment prompts a significant question. How can God's people have peace with God and assurance of salvation that the time of at the time of judgment? Right. Nkikeko garabanta baba tuwaro bwegenu bono asobo na jibuaye webina asichinga gijirisie kina bono ekero soma sigetabu ya Psalms, that is 76 verse 1 and 2. Nako anionga some one statement iganso mama ngana gitara iga ili tumanya koranga nkikeko ga Saburi sabina sita tungige tanga ni Biblia gotebaiga asiringana limwamu Nyasaye oromubui Nyasaye nigo amanyekanete ase abayuda. Elieta liarire linene mono asa Abaisiraeli obomenyo bwaye obochenu nigo bore abo Salem ere nigo amenyete abo Zion. Osome 94 verse 14 ero ni bwate a meaning of the same. 94:14 Biblia gotebaiga fika 94:14 Biblia gotanga omonene tagotuguta abantu baye takonyara gotiga abo bare omwando oye ntigetengira omulisi gotanga omonene tagotuguta abantu baye takonyara gotiga abo bare omwando oye. Sababu osome 106. Actually 15 yara gotanga ebina mbinachwe asoboronge naende n'abantu bonsi bare ne chingoro chindonge mbabobwatie. Thank you. Abaisiraeli Nyasaye nabegete okubwatana na barabo. Yes. Okubwatana nabegete nkoringa ere nakorege ntukie nababori. Na kieko gerekero gosoma ase saburi eyo 105 verse 3 otabanga he made actually his covenant with Abraham. Okubwatana roseti na Abraham niga kortege ntukie niga wekeraneti. At the same time is a everlasting covenant with them and is a treasured possession. In other words, na barire to mwanda gwoko ba omuchiomo ya Zion. Oyo abarire te iranga at the end na akorte gendo kieke Nyasaye itali go change. Yes. Inki gego toro kinga Nyasaye ere tali go change. Bigereria Abraham negesa kukiaye na Abaisiraeli bono tiato tebe ni jumura. Ekera barire omwando niga ikiraniti keria akorte gendo kieke. Abalierete stiri bintu biria kwanete gosebia abanetu nababania singa kichiri niko bigenderete guikirana una akorte gento kieke una chigete na kiego tokingo kubwata na kwa yere tikuri goche na kiego geraru murugoti bwekene togote ngagaiga ratifies it with the Jacob which is Israel kubwata no kokua ya gaikirania na Jacob
Jacob nigo nero kuru ku Israel Yes. akarosya kiria tebeti Abraham agaikirania se Jacob at the same time since they were few and weak, he protected them. Yes. Lakini ese ngenje obare ubwabe ese ngenje abariyerete ira nanda akabakora gento kiek akabagitera. That is why diri barenge Misiri. That is why kubanyora no enekero Musa batambukia nyanja ngo batambugeti akabataka baitera babisa babo nyanja. No monene. No monene. Na kiye kogera togotenga okubwata na kwa yekoroko igokuri botambi. Omweri no tari omweri. He saved the Israelites through Joseph. Akamanya nande koboria abaisraeli gweteroro Joseph. That is those are the scenarios to kunya kubwati kwani. Nare gutaka so mibunge bimbira ase gitabu ikigia saburi. Yes. No bire bibunge bibionsi bokwanira mangana. Muligereri kurara ni gosoma somo Psalms 100 amangana ina kwanire ase igoro ya Joseph. Gogotaka ikuru maega naro still naro I can actually na botokora lakini tiganda ara kwa ali maketo guchi gukwana guchi. When they were enslaved, he freed them. That is 105 Psalms. Yes. Akabasibora. At the same time, he protected them in the desert. Amangana yuko ya somana and 105 weyo kebungo kiawo 39 mpaka 43 no konyora mangana yo. At the same time, he settled them in Canaan to the promised land. Ayamangana ina ande no are 105 weyo 44. And he, as part of the covenant, the people were to keep the law. Abantabani go bare korinda gento kie wochika. Yes. 105 45. Igo nyasaye ere karire chira chiaye nigo chire chiaye gento kie chiekene tari go ikiro ikonjo kamuna mwanya bantu ago gotebi ngomate uno gonkorera iga kora iga na igo goikanga kigete ngokorera iga na ba muntu go ikaria gotebi na bana siasa baitu nyasaye tanga bana siasa bagambia batubwate bense ago gotebi naye ngo chikobo gambi Ago ikariria kuliro bugambio teba wonjo ko gotebi nga ogo aketega kwanza Ote kwanza tingo manyetia no muntu mu. Kiagaso kiandire nabo ngiwete ndagendera no burutio wake. Na boyo Na bagoteba igo. Anyway. Molisia so bwinke gimando chisi chia chire tugatenda somo temkorait. Ekero koteba ngana ne cyandere tukubwatana kwaye na asibine bya yakoro akonacha. Iko bikworo kinga ne cyandere tabantu baye. Amen. Abarumi sana isato eke mukeke itangata ngabono kugambi gutukoyo asibari bareme ya Yesu Kristo ekero to gweta asebibe ari Eden ege ntanga ni arwete eyakwenyoranga neri atebete nganimbe kubo bisa asegati yo mukungu nenyiti asoro iburu mukungu ro rwengiti oroibo rumukungu ndo akingiti asomotwe oroibo rumukungu kwanu Yesu Kristo omaya bateba buna arwetwe abanyabibe bonsipi kubayitabiri Yesu oteba bono kugambi gunkoyo asabarime ya Yesu Kristo ingiye kogera ogochika kumoika kubo makorime ya Yesu Kristo ase bari bamoitabire gogo siboro omunyabibe kuru asogochika kwebibe no kwa makwiri omokora ko musipuri ase kinjere kyonse nekera kuruka asikina obuye buri bwa Nyasaye bwamubwirire igo bona ase ogwetanira kwaye butambe nabainyurite ire ntangani yaryetekero ibi byasoete Eden. Amen. Nejira goja baba Abraham goja buna baba Musa bako basigiturikia bako akoba amachiko nejira yete mpako muntu bwo mwairi pakatora omanene nainyurite ukubwata nabekira segati yaye amanai. Amen. Amina sana, asante sana Walisia. Mangana aliyogosemeria amangana agoto moyo litukaselinde. Daniel Bosire kura mashpaka gotebana onde live ngene tokobingo batu moroberio agotebanga umuraria amuna Walisia biamono kegima samangana maya yuburuti bwa kale na kare
amina nyasanya ko bako basesenia narega koro kwa elda Jona Moseti kurwa bongonta nyari bali masaba no toleme na omwanchioye dina sarange na bana babo Deborah na Emmanuel agoteba asekene nyasaye nere ore umuruti. Asante sana. Amen. Ulisio manyete na wiki ria itana atira uchiari nyari bali kaika echiro getikoro kugetengereiri iyi mutamanyere guchiari ngeno mubago sigisi kinda sobo tukibwane bwa mangana maya tore iga abantu imeiga gatonero umuntu kari kumbwata kurumanga ubwansuwe sabato mbiyore kurigele kurumaega ngumuburia na ingwa gantenga jenincho mulisia John Moseti kurwensemo ya bongonta pia mona sana bana barisi abaya bali bagende tukoba kubati muroberio nande dia able at least to recognize kira twachira risiko nsago seni asencho bakore gwa kira risiko abantu bose pibe kona hagagu ya Moseti na abantu bose pibe nyali bali rugoro ba Amaegerio kati ya mashabiki ya mange ngorigire tora maboria aino ayande aligaiga katora somo tumukombo kengo satora sense moyo mwereke gima ya Amaegerio Y'Elesson mambia bono kurwa gutanyara ko batokurigereria birengeri binu nabo igwa maburi to tanyara ko batosanga twese asobwa mutoga ndare toskare ribageri toko kwa sengityo kuboria ribori riago nabo igo gutomekera ngari kiago gwetera se namba SMS ira seti biago nabo gwetera se mitandao yetu ya Facebook YouTube nabo gwetera se website yetu togenda somo tumukombo ngeke gima gwera na tore asekeka getari getambe. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chokisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire. Mbabuate chipboard, buna chips and boards, MDF boards, na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing. Buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi no chire. Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage. Gusua Kisimi asenamba enotisano nebire eye mokianda inyeisano inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Eskuru ya St. Anne's College nigotogo kwa Amaegerio komenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au ntobwate ekosi ya ICT ase kirengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ntobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ntobwate Amaegerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4
nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamagacha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asamagacha Timi Building ange na jua kali asepare kogenda yanchure. Keroka asamagacha Cooperative Bank egoroba entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako. Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri. Erioko erikia nigo ganeirie result slip ya KCSE ekebande go se waiting card. Ebicha ye passport na voigo chilingi 500 choko erikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo Nkwegeria Bale Theater Technology Amaegerio a HTS NASCOP Nkurwa Bale nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabuate chi hostels chokomenya nigo bale asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabuatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii eyere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwate chigari chobosombi asebali bakurware amache yugweshibya naboigo kwenywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorali bakasi skuru yo omwano abegati yabali abake bakonyora Amaegerio yibirenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere marakabere isano na isato isano na ibere ayemo Gusii enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player,
bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance wya nigoba kurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bale A2 chipigipigi, B1 light vehicle, C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko ba Krisimi asichina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Demono kegima toirana na sentunda ya kabere ya Amaegerio Y'Elesson mambi ya bono chinga tokana tokoba togo sirana mono Morisia Dominic Bosire na bogo Zedekaya konekia unatuanyale koba to koligereria alianyale koba ko wali balinene ase Y'Elesson nekerengeke no mwancho moligereria igotoko yareta mapema kwanyana naye koba gogo chute bwa somya birata toiga gokogenda soko bwata nogo sasi makweli tukolia rero onye ngwanyo letaliba ga se wiki ngima na kwanyara koba kwemanyira birata to nonye ikirenga giuka Y'Elesson madara bo ikagaria kwa manyana onye kirenga giuka nganya sainere omugambi ikiuka naye nabwo gosira se wiki engima nage kogera tokonyereta mapema mwancho moligereria ase TV yago ili kwanyara koba gokwenda kinga kwanyara koba gwesome mini while Faye Nicole agotaba watching live ruchinsemo chia Kericho town yuni yule moja tundi kuchisemo cha Kisii nabo igo omosa gotanga live ku count 032 imeomorobirio goikomo elio Moniki Obed. Good morning, happy Sabbath brother, happy Sabbath agotaba no wale tuned in as usual. Asante sana. Fred Moga agotaba mystical from Fred Moga Motuli ruchinsemo chia nyeke mosia pamoja ne reflector mwambi Thomas Isoe David Matara Murembe Nyasani amana banda bange ko batenga mutwale sabatengia mbia muna balisia sengencho ya Amaegerio Y'Elesson mambia rero amaine Nyasaye nero munachi webina oboronge Thomas Aboke Kuroda gorete South Waidaka Massive agoteba sabatengia uchia saba watani bosi pipe kanisa ya Sengera po machoge patuare ogo sasima okuya Kefa amesi Ngoteba live kuru count 047 years sabatengia ochia sechi skuru ne chikanisa chonsi anene kanisa ya Ramasha kanisa ya Asuguta na boigo metembe chikanisa sabat skuru ya Ligoma na aboigo abalisia gosomolisia Elda Charles Kenyi Elda Charles Viroti Ezekiel Osoro na Mama Lois Nyanchama Paul Muragwata Ismatinde David Masese Moniki Mokogoti amona Momanyi na Mokogoti Veni na abana babo bonsipi Julie na abana Saliviki na Vivian Kirbo Tabita Moniki Fred Momanyi na boigo Bedi Getanda Zipora Edna Moniki na banda bosi Jacqueline Paul Margaret Nyanchama na gatia banda bange akobateka mutwale sabato enkie mambia ya bona balisite gatoira nase esamelia twanyara ko batogotira tutarera na ase amaboli hayanyare ko bakoboli wa amo na bancho baligireria abaganta ko bagusanga manente mambia bona karibu mulisa ogochika kwa manene sama chikae igara yake yes machikaya na arali asigeta wikuru kuko nganye 32 na ibiri kumguki 15
yokora Musa ekera Abaisiraeli bambukire enyanja ng'umbu bakagenda bagaika ase egetunu gia Sinai. Nyasaye agakwana nabaro kabatebia ogochika kwaye akamanya koire Musa egetunu igoro bakaenda na Joshua. Akamurikera amachika aye n'okoboko kwaye. Somanga egitabu ekio kong'anya 32 kunguka 15 16 na 17. Tagio kong'anya Okong'anya. Exodus 32:15 tagende guchimu. 32:15. No manene Biblia gotebanga Musa akeonchora agatirimboka korwa ase egetuna igoro na ase amaboko aya abwate chibao ibere chiamagena chirikire oborori chinsemo chionsi ibere bosio na nyuma. Chibao echio nigo chiarosetiwe na Nyasaye omonyene na amariko aya nigo arikire na Nyasaye amang'eire ase chibao chiria. Yoshua akaigwa eriogi ria abanto. torakore iki gia 16 ng'a Musa agatirimboka korwa egetunwa. Yes. Obwate chibao ibere ochiarikire bosio na magega. Noyo origete Nyasaye akamang'a amachika aya ase chibao chiria. Igo gochiko koiga togokwarera are ekene omana origete nokoboko kwaye. Omana oyo origete aye tokorokanga naye ekene tana gonjoka. Yes. Origere mala kisa teke ngokia ya sita etenga inchoma na etindi gonjori. Somango. Taukia Malaki. Isato. Kemokia ya tana limo. Inchoma nene tindi gonjori. Biblia gotebaiga Malaki 3:10. Isane amo. Incho monene tindi konchoka na ase eng'enche iyo inwe abororerie rwa Yakobo tumwasiretiwe. Inchoma nene tindi gonjoka inwa abororeri wa Yakobo. Ase njirende ng'a amachika aye igakurukwa amachiko y'obwanjani bwaye. Mataya 22 ikemukie 35 goika 40 somoro tumanya gochisi gitabu ya Sabuti. Kitabu kia Yakobo Mataya 22 Yesu gukwana ikemukie 35 na hindi toyende paka 40. akamotebia mwancho monene Nyasaye one engoro yawe yonsi no moyo obwonsi no bung'aini bwao bwonsi okona kugo chiko konene naende na kokweritang'ani no gwa kabere kowekaine nokwo mwancho mugisangio obu na wianjete asa amachika aya abere amachikonsi n'ababani no atenerete. Ase njirende kisa otebinekega amachika yarigitwe nokoboko kwa Nyasaye sikibao kiribere igabwata amang'ana abere amanene obwanjani bwitu gochiase Nyasaye n'obwanjani bwitu gochiase mwanya bantu. Yes. Namang'ana onsi ababani barigete yarikire awetana naso obwanjani bwa Nyasaye. Namachiko onsi awetana naso obwanjani bwa Nyasaye bokogera toramwanjere naende twanje mwanya bantu. Bono ase gitabu gia Saburi 19 ekemugokiaye gia gatana kabere igokwana amang'ana akobwatia soma ngororo. Zaburi 19 kifungo kia gia kabere Ekemugokia gia gatano na kabere. Zaburi 19 yes kifungo kia kalengo mulisa Ekemugokiaye gia gatano na kabere amachiko monene na maikiranu nigagokora omoyo oba omoyia oborori bwo monene nobwekene nigo akong'ainia oyo tamanyeti amange. Atwatebiwa amang'ana araye njoganga amachiko monene igara maikiranu. Naende ikiagokora omoyo enkoro Igo akonya igagokora omoyo oba omoyia. Naragotutabobora korwa ase obogima bw'ebibe twakora ko babayia ase omotori oito Yesu Kristo. Aire gotuka taiyo obogima bwito
mbogonjore kuroso bugumabwebi babo maboro bachenu Yes. na indi agokora omonto oro omoriri ong'ainia toche Saburi 119 ekemukia 165 Zaburi? 119 fungu lake la 165 eye 119 ikemukia 155 119 verse 165 165. Polo Mauricio koranga makuba na bari 165. Biblia gotabanga abuo banje tamachikao nigo bale no morembo monene mono kende tikeri gekobagocha. Amachika ya manene Nyasaye ekera tu aya itabire abato omorembe omorembe gochia se Nyasaye no omorembe gochia se mwanya bantu nande kende nkeri kiranyara gotogocha Mina sana. Mauricio. Paroro tokoirira ngamachiko ne gurube. Yes. Gekogera ebe no andonsi iringana machiko gatoirwe onye na ase skuru abana kibasoire form 1 litane batanga gaiga ayana ara machiko ye skuru mwate unga yaya ikerasi chinsi chinde bono imeitekera to kunga machiko bono twabwateranira ali mwanya bantu tokobekirwa yense na bintu binde bono nabo sipito kali konyarige nonyo ogochiko kwa Nyasaye bonse ko kali guru bono chaso ngwito kwaneranga ya machika Nyasaye Yes. na machiko yense yoto egentaga tokonya Yes. gente getanga ngekogera ko beta tofauti na machiko yense aronigare unchangeable and perfect indestructible tari kunyara gora gento ki osariwa gotoranwa aro to kunya unchura nande nigara maikiranu negento kende gekogera machika yako beta tofauti na yense. Yes. Gento kende ngelinga ki they make us happy and faithful. Amina. Nigago tokora tuwa bano magoko na gento kieke no wege na wege no. Yes. Psalms that is chapter 1 verse actually 1 and 1 to 3 actually. Gento kenda tokorera 25 that is Psalms verse 10. Machika they guide us wrong paths of mercy and truth. Chintera chintampe chio gento kieke. Chio amavera na gento kieke. No bueno. Gento kende geko yagara usome 95 verse 5 geko garako beta tofauti nigare they give us security because they are firm. Nigare atini nebokong tari go change. Agutugitera all the time. Atugiterete 119 also 165 the Psalms they give us peace. Machika ya tanga ali stress yes. Yes. Ayaro gago tomolembe. Aina mangana agotoka sigetabu ekyo. At the same time mo elipi amachika ya igare ubosiseni gwo church this family cheto. Kero go so Psalms 112 verse actually 1 and 2. Biamono sana. Emambia bono mwancho mo ligereria biamona balisi asencho kubatana na Y'Elesson na ndendroche ekirenga ekenene negangenene yechumeye no kwene kinga ntonyera ko batoko soa ase orogongo oromo na kwene kibuna tonyera ko batoko bwatira narega iga kurwa ase ensema ya YouTube. Message nero naro kurwa ensema ya YouTube oyo nyara ko bagosanga kerengere kiaye amo 9 emambia bono tutangalia torenga nara ya arengoro. Right. Chumbe yokora ande ya chiacharo kakabalisia pati ngoja ligire torasenjire boikirano chinse chine cha mabori na bwo kurwe birengera byabo elinde tunyara ko batogosanga amo na yeko bwatikana ne gatabu gya Zaburi 67 ekifungo gya kane na arega igokorokwa motari Steven agotabanga tuganyirete ekina na bere ngatogendera ko ba togochenga na kogoka Morisi Buya kibororo. Yes. Na Biblia gotaba Zaburi 67 verse 4. Right. And at the same time into gako era tokogoka. Nyasaro muruoti wo bwene. At the same time igaro muruoti otari go change.
Marisi ekero ko ngekina kyango na chuke kare mambia rituko ria rete maitha nabo gutwara maisugusu gwake atwaso maiga yes uguchika ko manene gugunjure enkoro kwari ngoyo bubusiru yes kwabo buburuti botoko go yuburuti baroko you become happy Adiora sana. Anjo aligeria yare ngekoro kwangana ere matoroki Steven stema koronyatieko abatangano ari ngembe muroberio ari na ranya rakobaga kuboria ari bori bunerio emambia ya bono ningekogera nga nyasango nyararo kaboga gwikirania chira useke manyererio nga nyasango nyararo kaba gwikirania chira chitu jakira rituko yuni yule mmoja nero kuboria ekioro kali ngeroro nga nyasana chiko ikirani chira geko rese kuliga no nyakuru ase enyu mumengoro twaligirete no nyenga ki yetoigo emete manyererio mbiro bia chitenga ya bona ande mburate gocha go okorense omu kaminyongo gacha na bintu bindi atwaligiriga ekera aliyeta Abraham ira nga nimba enseye yes find anda akariera Yakobo Amaegerio yarete abana baye akababeko anda akabaterete yasinge mura abange abakemuri nanta yasinge mura abaya igona bwati irire narierete sokoro all right narige koro kwanga Fred Moga agoteba ningige kogera kumanye kene ere umuchakano bwesegi anene yokwegena onise ingige kogera kumanye kene ere umuchakano yes bwe esegi asokwegena right twarigereria riria ewiki eria samasabo tugatebanga abantu bagwetire emechano nande mbari barabegeni ase gento kieke ase kwerenda kara togosoma egetabu gia Yakobo eyemo 13 tigange tugore tabke Yakobo ngoteba kenge bwata mangana getabu James Yakobo eyemo teto gesome ego chakere ko ngo ego tebega 13 soma 13 Tara gerere getabu kia Yakobo matene kentara ikaro Mauricio Yakobo 13 ndege ntokere tete tonyora di hen eyemo 13 wika tabke Yakobo 13 Yakobo eyemo 13 all right good Biblia goteba iga omonto karatemwe tateba na atemire na Nyasaye kiagere Nyasaye tagotemwa namabe ose tagotema omonto korendekera omonto nigagotemwa ekero akunguswa na kong'ainwa nokugania kwaye omonyene soma gujinse na okugania koria okobe kwamobogoirie oborito kwabogoirie oborito kwaibore ebibe n'ebibe biria kubyakinire byarenta amakweri abaminta abanchani timong'aineka kera ekerugwa ekiya na kera ekegwa geikeranete nigo gekorwa ase ise bwemebaso asare goncho katikoyo ose ekiriri kende gekonacha onchoka gegoancha gonchoka aso gwanja kwaye era omonyene agatoibora ase ring'ana riaye riekene rinde tobe buna ogotongorwa konde kwebitongwa byaye sometimes una mwanya abantu we have human fresh yes na bongo tore kanso ekanisa ime lakini erigwa tore kama temwa manya gogosoa agosoa aida because ya okogani kwa gokorigento kie okobe so Nyasaye tari God does not tempt man Nyasaye tari goko amate Nyasaye kia gokora he tests the way he tested faith ya ngon Abraham all right God tests does not tempt igo enjere yabo ngangi ngeko rama temwa gocha ngyo gotemerwa Nyasaye tori go gotemwa karo kwa batisiru you get tested ekaro wa gorento ki kwatwa kwegena tagekeiga ase getabu kia Efeso isane mo kemugo kigi 12 agoteba nga ntoikurwana somango kitabu kia Efeso
Ephesians. esegi yaitu teria sa manyinga nechinya. All right. Yo tokurwana nemeka yebirecha. Abaegerio. Abaegerio sana Mauricio. Abaegerio isa nemeka mugi 12. Omotegerere na bora chigo cyakere mugi 10 lakini cyake tosone gi 12. Naki okwamerania gwaito tikoria se abare na manyinga nechinyama kurende igoro yabagambi na abare nokobwa igoro ya abanene bomusunte bwenseye na igoro yemeganda yebirecha ebibe bire igoro. Bone kero montana kireki na abairo mu Kristo. Igatamboka kurwa asuburuti bwa orio mobe oso asuburuti bwa Nyasaye. Ona rende kugwatamboka mbara kwarosi yubo bisana saitani. Kuika kurwa nyesi. Tere yatangesi giye ituteria se omubiri asokurwa nabantu bomubiri ne amanyinga. Etokurwa nemeka yebirecha iriguru. N'abaruti bense bari barabo musunti. Pona se obuguma bwo Kristo igaba so asuburuti bwa Nyasaye. No muntu tarabo mu Kristo asuburuti bwa Saitani. Saitani kara ri umuntu utambukira kurwa okira moinu igenda akaro kumurwanisi. Nese gienduro ari yagerera subuguma bwa obwenzi. Pono pa umanye go advice iganya mwebo yebirwaniro byonsi byesigi. Byomanene. All right. Narimurabwe emetego y'umuntu. Asante sana. Agotana ki hanariko kurukumanga Geoffrey mioyembo likuronya tieka. Agotanga ambie muno. Aha, agotanga no mogoko manene na nde tugutwara ogosemerio konene buna mwanya banda so kwegena chinga kitokumanyanga ekina gitu nigogera chikoba ikona chwa soboronge. Amen. Asante sana. Kati ya mashabiki ya mange. Mioyembo asante sana. Tais kurwa chinsemo chia chinsemo cha Nakuru City. Agotaba happy Sabbath. Alda ase naboigombia mana singincho ya Amaegerio Y'Elesson umoroberio yo nigo okonyara kabogo tosegeta tonyara kaboto gukina kemoika. Kati ya mashabiki ya mange hayagena tokoba gusanga muna intwe mambia ya bono ngagete bali baburi amaburi abo tonyara kaboto ko yakirania ase tayabeka bya togosaba na mwe komo chanu nera nyara kora nyara koba ko yabeka bunenchira ebwene tabalisia ngana yo mwali mulisia tutara kore Y'Elesson. Tegote banga Nyasaye nero muruti. Nero kugamba wikakale nakale. Piamo. Asante. Nagote banga tiga tomali baga umuruti agambe setore na intu tobabanyamwando bo buruti. Bana sana hata serikali yo buruti wakare na kare ntuwagete kura mwedera Ndori waka kura no woita. Ana jererete yo no goita bera mulisia gekogera ne bwata magania maya gucha story no gosemeria ingana yekina yakwa nerwa wo ekina kya boronge kare ngatwanya reko batokunereri kwa so mu bitu gwakira rituko chintakana batemere kuri yo boronge gwetera se bigambero bienseye Bueno bumboranya ko bugwikirana. Ngana yago sameli mambia bono ngomona chebi na bwekene. Neki neko mulisi ngawate ko kubeka nga. Tali yaro gutogambia. Ngana liaye. Lia ruete bune kurata ko chastore. Kira tanje to kuri bwata na gonchoreria. Nakeko ra batranya ko to ko. Naki muntu nagwaka matobe isiku. Aya isiku to bwatikenda seki ne yakwerenya sa kurigirigi kerese nkoro yawe. Amatobe isika rombo setigonye bwitanga n'abantu bagukwanira gobe bagwakira matobe. Echande ng'ang'akio bwa mate bwana no manene gure. Egekarera akurigirime manya bantu rigirisiko. Oswase ke gambero muriso tenchira. Muntu yumo kaguru yatacha no yego chama ke gambere imo koranganera koreta limo chali. Mwanya bantu. Yabona sana tokogana iria maya ogosasimo kuya kwelitko lya lero ande onse sora chikoba gukomerana amana bande kwa nyabegeta sendiki Ndizi TV twabaira maiga munyara ko mugutwara ogosesenia gosogosasimo kuya kwelitko lero Mauricio Victoria Victoria zidi. Sabato ne yake. 10 days of prayer. Actually kare sabato ya Steward. Okay. Ministry. All right. Asante sana Mauricio. Mosera tanko genda. SD church. Sabato ya lero. Ero tugukora. Amasabo. All right. Chikanisa nyinge ni maite chabwate moroberi wa masabo na intu ekimoko genda Mauricio. Tonyara ko batoko beke kitoseni Ndizi TV abakori emeremo
nabo igo bali bonsto kukwatana na kwani kingi miro bilyanya ko igo chira sinchira ibo ikera muri se jana ko bago torasi ncho gusaba tusabe Nyasaye tata na ende witire siri teri mutori tu Yesu Kristo tuachira asuri buna abana bawe tuakuburi kuranju tuaberekera ko majani bitu akorera subuswa subuto uguto kwigena uno mugambi w'abagambi na ndo kugamba singoro cy'itu ime otokonyi kiritu kasiri tukotoka iri bagari ritangani ubiye bwo bakora mangana manene asubuma bwetu poro na indi tatu ituriguru twari gukuburia abamintu bokwigena sensingima obatume bwibikiro byo koreta abange bari batarakumanya naro baba banyamwandu b'ubuntu bw'iguru erinde onde tasira keroyo maza konyoro kuma bwa kare na kare na kuusaba bwitu bwetere sirite ya Kristo somatori. Amen. Yamana sana balise kimosoka muno munene onjo murire ntungure na tora sense moya gatone omweli astoko nyara ko batoko sasima gwetera senchira ya matera so mutimo ko mwenke gimangure na tora sentunde ya gatatu tunyara ko batoko sanga amonae request yago gotera kwago mapema mbia gwetera SMS na gwetera semitandao itu emambia bono.